Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie, une émission intitulée Il était une fois l'amitié, un clin d'œil à mon ami Reynald Duvernay à qui je dédie cette émission, et une émission dédiée aussi au vin, puisque Reynald Duvernay est un grand monsieur du vin. L'âme du vin, Charles Baudelaire, Les Fleurs du Mal, 1857. Un soir, l'âme du vin chantait dans les bouteilles. Homme, vers toi je pousse, ô chair déshéritée, sous ma prison de verre et mes cires vermeilles, un chant plein de lumière et de fraternité. Je sais combien il faut sur la colline en flamme de peine, de sueur et de soleil cuisant pour engendrer ma vie et pour me donner l'âme. Mais je ne serai point ingrat ni malfaisant, car j'éprouve une joie immense quand je tombe dans le gosier d'un homme usé par ses travaux, et sa chaude poitrine est une douce tombe où je me plais bien mieux que dans mes froids caveaux. Entends-tu retentir les refrains des dimanches et l'espoir qui gazouille en mon sein palpitant, les coudes sur la table, et retroussant tes manches, tu me glorifieras et tu seras content. J'allumerai les yeux de ta femme ravie, à ton fils je rendrai sa force et ses couleurs, et serai pour ce frêle athlète de la vie l'huile qui raffermit les muscles des lutteurs. En toi je tomberai, végétal ambroisie, bien précieux jeté par l'éternel semeur, pour que de notre amour naisse la poésie, qui jaillira vers Dieu comme une rare fleur. Le vin des amants, toujours les fleurs du mal. Aujourd'hui l'espace est splendide, sans mort, sans éperon, sans bride. Partons à cheval sur le vin pour un ciel féerique et divin, comme deux anges que torture une implacable calenture. Dans le bleu cristal du matin, suivons le mirage lointain. Mollement balancé sur l'aile du tourbillon intelligent, dans un délire parallèle. Ma sœur, côte à côte nageant, nous fuirons sans repos ni trêve vers le paradis de mes rêves. Et encore un poème de Charles Baudelaire, Le vin du solitaire, toujours tiré des Fleurs du Mal. Le regard singulier d'une femme galante qui se glisse vers nous comme le rayon blanc que la lune onduleuse envoie au lac tremblant quand elle y veut baigner sa beauté nonchalante. Le dernier sac d'écus dans les doigts d'un joueur, un baiser libertin de la maigre Adeline, les sons d'une musique énervante et câline, semblable aux cris lointains de l'humaine douleur. Tout cela ne vaut pas, ô bouteille profonde, les baumes pénétrants que ta panse féconde garde au cœur altéré du poète pieux. Tu lui verses l'espoir, la jeunesse et la vie, et l'orgueil, ce trésor de toute gueuserie, qui nous rend triomphants et semblables aux dieux. Un texte de Virgile tiré des Géorgiques, invocation à Bacchus. Jusqu'ici j'ai chanté les guérets et les constellations du ciel. Maintenant c'est toi, Bacchus, que je m'en vais chanter, et avec toi les plants des forêts et les fruits de l'olivier si lent à croître. Viens ici, ô Père Lénéen, ici tout est plein de tes bienfaits, en ton honneur, alourdi des pampres de l'automne le champ sans pourpre, et la vendange écume à plein bord. Viens ici, ô Père Lénéen, et détachant le cothurne de tes jambes nues, rougis-les avec moi dans le mou nouveau. Et un dernier texte, alors traduit, je ne lis pas de poésie traduite habituellement, mais mon espagnol est insuffisant pour lire le texte en langue originale, un texte du grand Pablo Neruda, Ode au vin. 20 couleurs de jour, 20 couleurs de nuit, 20 aux pieds de pourpre ou sang de topaze, 20 fils étoilés de la terre, 20 lisses comme une épée d'or, doux comme un velours froissé, 20 enroulés en spirale et suspendus, amoureux, marin, tu n'es jamais tout à fait contenu dans un verre, dans un chant, dans un homme. Corail, tu es partout, et dans l'intime aussi. Tu te nourris parfois de mortels souvenirs. Nous allons sur ta vague de tombe en tombe.
tailleurs de pierre, de sépulcres glacés, et pleurons des larmes provisoires. Mais ton bel habit de printemps est différent, le cœur grimpe aux branches, le vent agite le jour, rien ne reste dans ton âme immobile. Le vin excite le printemps, fait croître la joie comme une plante, les murs s'écroulent et les rochers, les abîmes se comblent, le champ naît. Ô toi, jarre de vin, dans le désert avec ma délicieuse aimée, disait le vieux poète, que la cruche de vin au baiser d'amour ajoute le sien. Mon amour, ta hanche tout à coup est la courbe, pleine du verre, ta gorge la grappe, la lueur de l'alcool, ta chevelure, les raisins, le bout de tes seins, ton nombril, le sceau pur imprimé sur ton ventre d'argile, et ton amour la cascade d'inextinguibles vins, la clarté qui illumine mes sens, la splendeur terrestre de la vie. Tu n'es pas seulement l'amour, baiser brûlant ou cœur brûlé, tu es vin de vie, l'amitié, la transparence, le cœur bigarré, l'abondance des fleurs. J'aime sur une table, quand on parle, la lueur d'une bouteille de vin intelligent. Buvez-le, et souvenez-vous quand chaque goutte d'or, ou coupe de topaze, ou cuillère de pourpre, l'automne a travaillé pour remplir de vin ses flacons, et apprend, homme obscur, dans le cérémonial de ton commerce, à te souvenir de la terre et de ce qui lui est dû, et à célébrer le cantique du fruit. Voilà, c'était un hommage à mon ami Reynald Duvernay, à sa famille aussi, à son qui a franchement été aussi un peu de ma famille, à Roger Duvernay, son papa, un grand homme du vin aussi, et j'ai le souvenir aussi de Simone, une femme extraordinaire, et puis tous les dudus, quoi. Voilà, donc bon anniversaire Reynald, et puis je ne boirai pas le verre, parce que je ne sais pas si YouTube ne va pas me couper, mais voilà. Santé Reynald, bon anniversaire.